Makan suami dengan sambal terong dikucurin santan mentah. Nah, jadi ini tuh awalnya aku makan dari rumahnya Eyang Uti karena mungkin Eyang Uti lagi males bikin masak-masakan yang agak sedikit ribet. Jadi Eyang Uti tuh bakar terong, terus terongnya itu dibikin sambal, bumbu bawang putih, sedikit kencur sama daun jeruk sama cabai. Ya udah gitu aja diulek, terus disiram sama santan kandil yang masih kental itu. Jadi rasanya tuh kayak enak gitu loh, kayak gurih, pedes, manis, pokoknya enak banget. Jadi ini aku mau recook dan ternyata aku berhasil. Ya, sambal terong disantenin. Berdoa dulu. Om Anugraha Amertadi Sanjiwani Ya Nama Swaha. Mari makan. Pedes guys.